الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور في كل لسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله أمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان، كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم. يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار. اغفر لنا، اغفر لنا وارحمنا، وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله بنعمة الله تتم الصالحات. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Mari kita syahadat, salawat syahadat dan istighfar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. وأبوء بذنبي يا الله فاغفر لي، فاغفر لنا، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ورزقنا فهما. اللهم آت نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشى، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين والسyakirin والصابرين برحمتك ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, dipanjangkan umur kita pada hari ini. Allah tambah lagi Jumaat ila Jumaat, Yaumul Jum'ah ila Jum'ah. Tidaklah Allah sampaikan Jumaat kepada Jumaat. As-salawatul khams, solat kepada solat. Solat subuh pada solat zuhur. Solat zuhur kepada solat asar. Solat asar kepada solat maghrib. Solat maghrib kepada solat isya. Macam itulah hidup kita. Berpindah dari satu solat ke solat. Dari satu Jumaat ke Jumaat. Dari satu Ramadan ke Ramadan. Allah kata, tidaklah aku memberikan tempoh itu kepada kalian, wahai Bani Adam. Itu semua adalah sebagai mukaffarat. Aku nak tutup semua kejelekan-kejelekan kamu orang sebagai Bani Adam yang tidak luput daripada dosa. Allah nak berikan kita peluang tempoh itu. Jumaat hari ini harus lebih baik dari Jumaat yang kemarin. Jumaat yang 2 bulan yang lepas. Jadi Jum'ah ila Jum'ah, as-salawatul khams, Ramadan ila Ramadan, tidak lain dan tidak bukan. Allah kata melalui hadis Nabi SAW dikatakan bahawa illa mukaffarat. Semua aku nak jadikan itu sebagai kafarat. Penutup, penghapus, pemusnah, pembinasa terhadap kullu khati'ah, kullu dhunub. Aku nak binasakan semua dosa-dosa kalian. Bukan aku nak membinasakan orang berdosa. Aku ingin menjadikan dosa-dosa itu pupus habis. Sehingga kosonglah catatan amalmu daripada dosa-dosa itu. Yang ada hanya hasanat, hasanat, hasanat. Khairat, khairat, khairat. Thawab, thawab, thawab. Ajrun ghairu mamnun. Yang ada adalah pahala, pahala, pahala. Kebaikan, kebaikan, kebaikan. Kullu sayyiat mukaffarat.
Semua yang buruk-buruk Allah padam, Allah tutup, Allah lenyapkan dan Allah senyapkan dosa-dosa kita, ibu-ibu. Hari ini adalah siri kedua di mana kita belajar tentang nikmat Allah yang bernama angin. Angin, Ustazah sudah menjelaskan pada pertemuan pertama, tajuk yang ada dalam poster itu mengenali 8 jenis angin. Sekali lagi, mengenali 8 jenis angin yang ada disebutkan di dalam Al-Quran. 4 angin disebut sebagai angin yang membawa rahmat. 4 angin lagi membawa musibah atau mudarat. Mm-mm. Bagi yang baru masuk hari ini, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ini adalah topik kita dalam perbincangan mengenai angin. eh Apa namanya? Dalam bahasa Arab disebut rih. Rih. Saya tulislah dalam chat tu. Tengok chat je lah. Eh, Kalau arih disebut angin arih. Saya letak dia punya huruf rumi ya. Rih. Nah, ini kalau sebut rih dia merujuk pada angin yang tak bagus. Angin yang bawah laknat atau musibah. Itu rih. Ada lagi satu bentuk Ariyah. Ariyah. Nah, angin yang macam ni dalam bentuk jamak ni. Ni bentuk jamak ya. Di atas tu bawa bentuk tunggal. Itu bentuk tunggal. Bentuk mufrad. Kalau yang ini bentuk jamak. Riyah. Ini selalu merujuk kepada angin yang bawa rahmat. Nanti kalau mengaji, ingat-ingatlah. Ingat-ingat kembali. Rih dan riyah. Kedua, ada dalam Quran. Minggu-minggu kemarin sudah Ustazah tunjukkan ayat-ayat itu. Jazakillah khairan pada Fariza sama Aliza yang ada buat sedikit summary. Tapi summary itu dia terlalu apa ya, terlalu umum sehingga uh, macam tak nampak lah dia punya susunan itu mana yang rih, mana yang riyah. Ya, karena yang dituliskan tu baru berupa nama-nama surah. Oke. Apapun jazakumullah khair atas usahanya meringkaskan. Ibu-ibu, kita sedang buat apa hari ini? Kita sedang buat kelas tadabbur Al-Quran, ya. Tadabbur Al-Quran. Oke, saya akan mulakan Bismillahirrahmanirrahim. Sebagaimana kita tahu, kita punya kewajiban ialah menunaikan hak. Kewajiban itu diiringi dengan, saya ulang balik ya, ada dua perkara iaitu hak dan kewajiban. Okey? Hak dan kewajiban. Tugas kita menunaikan kewajiban. Janganlah kita selalu menuntut hak tapi tidak melaksanakan kewajiban. Kalau bab-bab hak ni, kita tuntut sampai ke lubang cacing. Tapi kalau nak buat kewajiban, asal jadi je. Betul tak? Itulah manusia. Hak dia jangan main-main. Tapi kewajibannya, dipermain-mainkannya kewajiban itu. Nah, harap-harap kita tahu bahwasanya Al-Quran itu ada hak. Haknya kita kena tunaikan. Nah, ketika kita menunaikan hak-hak Al-Quran, itulah kita sedang menjalankan kewajiban kita. Ustazah dah banyak kali cakap hak-hak Al-Quran atau hukukul Quran khamsah. Ada 5. Membacanya, memahaminya,
menghayatinya, mengamalkannya, menyampaikan. Itulah 5 hak Al-Quran. Mudah-mudahan sudah melekat dalam pikiran, dalam hati kita. Membacanya, memahaminya, cari paham, cari tahu. Nah, sekarang kalau kita tak buat tadabbur, kita tak peduli morih ke, moriah ke, pokoknya baca je lah panjang pendek. Betul tak? Nah, itu pada apa namanya menunaikan hak yang pertama, membaca saja. Ya kan? Kita hanya memfokus pada cara baca. Makanya bila terjadi kelas-kelas pemahaman Quran, pemahaman bahasa, tadabbur, tafsir, masuk kelas tu. Jangan pula cakap, tak apa, I dah ada kelas dia. Saya punya kelas tu sebulan 5 kali. Buat apa tu? Membaca. Ya, ya betul lah tu. Maknanya anda kena naik lagi pada level kedua, memahami. Sebab membaca itu tidak mempengaruhi apa-apa pun. Kalau tidak dipaham. Orang yang paham, orang yang baca dan paham itu berbeza. Respon hatinya, bagaimana dia meresponi ayat, bagaimana dia menghargai sebuah surat, bagaikan bahkan dia akan menghargai sebuah huruf di dalam Al-Quran. Itu impak kalau kita paham. Ya kalau kita tak faham, baca saja akan jauh berbeda. Akan jauh berbeda sekali. Nah, kewajiban yang pertama ialah membaca. Kewajiban yang kedua memahaminya. Itu Alhamdulillah hari ini banyak kelas-kelas tadabbur, tafsir, tafakuh fiddin, ya, kajian-kajian. Kemudian yang ketiga, setelah kita faham, kita membawa ayat itu dalam hidup kita. Itu namanya menghayati. Menjadikan sebuah ayat itu hidup dalam diri kita. Jadi kita hidup bersama ayat, hidup bersama Al-Quran. Sebab ramai orang yang hidup, tapi hatinya mati. Banyak orang yang hidup, pikirannya tak bergerak pun. Hari-hari dia menikmati angin tuh. Ya kan? Hari-hari. Tapi dia tidak mendapat furqan, kejelasan. Tidak mendapatkan satu kejelasan. Sehingga boleh jadi dalam memakai nikmat Tuhan, dia tersalah pakai. Dalam menilai nikmat Tuhan, dalam menggunakan, dalam meresponi nikmat Tuhan, dia biasa-biasa saja. Sehingga di dunia dia menjadi orang yang biasa, di akhirat pun dia menjadi orang yang apa? Bukan luar biasa, menjadi orang yang biasa juga. Sedangkan umat Nabi Muhammad ini bukan orang biasa, Ibu. Umat Nabi Muhammad ini adalah umat Nabi SAW di level paling tinggi sekali di antara umat-umat yang lain. Umat Nabi Muhammad itu adalah umat yang Allah nobatkan sebagai, siapa jawab? Sebagai apa? Apa kata Quran? Umat Nabi Muhammad, umat yang apa? Siapa bisa jawab? Dapat hadiah hari Jumaat. Apa? Cepat. Ayo jawab. Wasat, WhatsApp. wasat pertengahan. Ada satu lagi. Kalau pertengahan tu, lagi, naik lagi satu lagi. Ha, cepat. Laju. Laju tangan menaip Google atau laju? Cepat. Takkan kita tak tahu level kita apa? Allah bagi kita apa? Surah Ali Imran. Ayat 1. Ayat 100. Cepat. 10. Umat kita ni dipanggil umat apa? Kita tak kenal nama kita rupanya, ya. Ibarat kita masuk office, kita tak tahu apa posisi kita di office tu. Pokoknya datang office je deh. Tak tahu. Dan nak pencen jadi umat Nabi Muhammad tak tahu lagi. Khairatul Ummah. Ha? Khairatul Ummah. Khairah. Khairah ummah.
Umat Nabi Muhammad itu disebut khaira ummah. Kuntum khaira ummah. Ah, kita harus tahu kita adalah umat the best umat. Khaira ummah. Sebab itu yang kita nak buat semuanya mesti baik. Baik untuk diri kita, baik untuk orang lain, baik untuk alam semesta. Baik, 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 baik. Sehingga itu semua yang baik-baik akan membawa keselamatan. Jadi umat Nabi Muhammad itu disebut khaira ummah. Allah sudah nobatkan ibu-ibu sebelum jadi ibu-ibu, sebelum jadi istri, sebelum jadi cikgu, sebelum jadi apa saja, Allah sudah kata kuntum khaira ummah. Juli dah. Kalian adalah sebaik-baik umat. Kenapa? Sebab kalian dipilih menjadi umatan wasatan. Umat pertengahan. Itu cerita lain lah ya. Tapi yang penting sekali ialah apa? Kenapa sebut umatan wasatan tu saja? Umat wasatan tu apa? Nanti kita bincang wasatan ini apa. Macam umat yang berada pada tengah-tengah. Allah kalau nak suruh kita, kalau nak suruh anda disuruh mengamati. Anda kena berdiri di tengah ke di bawah? Ke di tepi-tepi? Anda kena di tengah. Bila anda berdiri di tengah, anda nampak yang di sebelum, anda nampak yang sesudah. Anda nampak yang sudah berlalu, Anda nampak yang akan datang. Anda nampak sebelah kiri, Anda nampak sebelah kanan. Anda nampak atas, Anda nampak bawah. Itulah maksud umatan wasatan. Syahidan. Ya, sebagai syahidan, sebagai yang menyaksikan. Nah, kita sudah tahu kan bagaimana Allah menobatkan umat Nabi Muhammad dimuliakan dengan Al-Quran ini. Jadi, tolong hafal 5 hak Al-Quran. Supaya jangan kalau ada orang belajar Quran, tak apa, I dah belajar dah, I dah hatam dah 5 6 kali. Tak boleh lah macam tu. Itu bukan khaira ummah tu. Ya? Itu ghaira ummah. Bukan khaira ummah tapi ghaira ummah min ummatin Muhammad. Bukan umat daripada umat Nabi Muhammad yang selalu melihat sesuatu itu tidak dengan positif, something yang membawa manfaat. Nah, makanya kita jangan puas hati bila hanya membaca saja. Nah, kita naik pada level kedua iaitu tafhim atau memahami Al-Quran. Yang ketiga, lepas kita memahami, kita menghayati, membawa ayat-ayat itu ke dalam roh kita, ke dalam jiwa kita. Kita dah soulmate dengan ayat-ayat Al-Quran. Menghargai sebuah surah, bahkan menghargai sebuah huruf dalam Al-Quran. Kemudian yang ketiga, mengamalkannya. Mengamalkan. Mengamalkan. Jangan belajar hanya ingin tahu. Selama ini, kalau kita nak belajar, kenapa you nak belajar? Yeah, I want to know. Jadi, you hanya learn to know. Learn to know. Kita kena tukar. Learn to be. Saya nak jadilah umat yang terbaik tu. Selama ini, mana cikgu-cikgu yang ada kat sini? Cikgu yang sudah pencen. Sebenarnya dia kata pencen je. Sebenarnya guru ni tak pernah pencen pun. Ya, guru ni tak pernah pencen. Jiwa mengajar, jiwa menyampaikan tu sentiasa ada kepada dia. Kalau guru tak pernah pencen, murid lagi tak boleh pencen. Betul tak? Ada istilah saya pencen jadi murid. Ada? Ada tak ibu? Orang pencen jadi murid Kak Nora ada? Tak ada kan? Hmm. Tak ada istilah saya nak pencen jadi murid. Ya. Pernah jumpa orang nak pencen jadi murid? Tak ada. Dia malah naik, naik, naik sampai level atas sekali. Ya, sebab nak mencapai khairat ummah itu bukan duduk diam-diam di rumah. Bukan duduk merenung saja. Ya, selama ini kita learn to know. Kita tak pernah berniat menjadi learn to be. Oh, Syarifah Razlin ada dia. Apa khabar? Terima kasih. Meluangkan masanya. Kerja ke hari ni? Masya Allah. Jadi betul tak selama ini if you want to study, you want to learn, you, kenapa you belajar? I nak tahu, I nak tahu.
And then after you know, apa you buat? Ah, you mesti learn to know and learn to be. Okay, betul tak Razlin? Yeah. Learn to be apa? To be a good Muslim. To be khaira ummah. Jadi hari ini kita nak belajar tentang angin pula. Ustazah, banyaknya topik. Kenapa angin yang Ustazah ambil? Iya, sekarang kita berjalan ke alam raya, alam semesta. Yang hari-hari manusia itu kalau tak ada angin, apa jadi agak-agak? Iya. Kadang-kadang kita memandang nikmat Tuhan itu bukan tahu, tak perasan pun. Itu yang bahaya. Nah, jadi Alhamdulillah, hmm, kita bukan belajar rakaat solat, kita bukan belajar tentang fiqh, tapi kita belajar tentang ayat-ayat kauniyah, ayat-ayat yang terbentang di alam raya, di cakrawala yang sungguh luas. Kenapa Ustazah ambil ayat ni? Kejap lagi Ustazah bagi tahulah sebagai starting point kita kenapa saya ambil ayat ni. Sebab ketika saya belajar tentang ayat ini, ibu-ibu tahu tak, tajwid ni tak pernah saya lupa. Tahajud ini memang saya macam macam kena macam guru saya tu kena macam dia dia apa dia sematkan dalam saya punya otak. Once dia sebut tajuk itu saya terkejut. Hei, pembicaraan tentang angin. Ya ke? Ada angin. Angin yang membawa rahmat dan angin yang membawa laknat. Ui, tajuk tu je saya tak boleh lupa dah. Ayat-ayat tu saya kena search balik lah. Ya, search balik. Itu sebabnya saya teringin nak kongsi kepada ibu bila saya bongkar-bongkar catatan saya. Ya, belajar-belajar saya, pelajaran-pelajaran tu. Masya Allah, ibarat satu makanan, saya rasa enak. Saya kata saya tak boleh makan seorang ni. Saya kena bagi ibu-ibu dengar sebagai bukan halwa telinga, tapi santapan untuk rohani kita, bahan berfikir untuk akal kita. Sebab ketika saya menerima tajuk ini, ibu-ibu, ya Allah, saya rasa macam, something yang very unik sekali. Saya rasa betul-betul alamal Quran tu. Alamal Quran. Maksudnya Allah itu sebagai guru yang mengajar kita Al-Quran. Dan saya rasa betul. Ar-Rahman. Allamal Quran. Ya Allah. Saya feeling betul ayat tu. Ya, feeling dua ayat tu. Allah Maha Rahman Pemurah. Dia ajarkan engkau Al-Quran. Al-Quran yang terbentang di alam raya ini. Itulah Al-Quran yang besar sekali. Sanurihim ayatina fil afaq. Kami bentangkan ayat-ayat kami di seluruh ufuk dunia ini. Di seluruh penjuru dunia. Wa fi anfusikum. Wa fi anfusihim. Di dalam diri mereka ada ayat-ayat Allah. Jadi Masya Allah, kita hargai bukan sebuah surah, bukan sebuah ayat, bahkan sebuah huruf. Kita hargai itu. Terima kasih ya Allah memilih dan menobatkan kami sebagai khaira ummah bibarkatil Quranil azim wa bi syafaatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, ibu-ibu, setelah kita mengamalkannya, kita nak menyampaikannya. Inilah proses yang sedang kita laksanakan setiap hari. Kalau Ustazah buka kelas di rumah, mungkin yang kerja tak boleh datang, mungkin yang jauh tak boleh sampai. Tapi bila Allah buka platform Zoom, setelah Allah timpakan kepada kita, izinkan musibah COVID melanda, Masya Allah, rupanya dakwah dakwah online ni lagi dahsyat. Betul tak? Saya rasa macam syukurnya ya Allah. Orang di mana-mana pun satu dunia boleh berkumpul dekat Zoom itu nak mendengar keajaiban, kedahsyatan, keagungan Al-Quran. Baik, itulah sedikit menggugah, menghidupkan hati kita dengan menghargai kelas-kelas tadabbur yang ada, ya kan? Kelas-kelas tadabbur, mencari makna yang tersirat di sebalik ayat yang tersurat, ya kan? Okey, ibu-ibu tahu kan? Ustazah selalu mengambil ayat yang saya tak pernah tinggalkan, iaitu surah yang berbicara tentang afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Ingat tak ayat tu? Ayat yang betul-betul mencubit kita, mencubit perasaan kita, mencubit, menggugah pikiran kita. Um, uh, Tadi Ustazah ada sebut 5 hak Al-Quran kan?
membaca, memahami, menghayati, mengamalkan, dan menyampaikan. Nah, sekarang saya tidak mendapati di dalam Al-Quran sebuah ayat yang mengancam orang tidak baca Quran. Saya ulang, eh. Saya tidak menjumpai ayat-ayat Quran yang mengancam manusia tidak baca Quran. Jadi maksudnya kita orang tak payah baca ke? Sebab tak ada ancaman kalau tak baca nanti masuk neraka. Gitu kan? Oh, jadi bolehlah tak baca Quran, Ustazah. Sebab tak ada ancaman pun tak baca Quran. Ya, tetapi ada tetapi nanti dulu. Saya mendapati ancaman kuat bila tidak tadabur. Ah, akibat tidak tadabur, Allah sebut am ala qulubin aqfaluha. Kenapa tak tadabur ni? Kenapa tak ambil tahu? Oh, atau hati sudah mati? Orang yang tidak membaca Quran belum dikategori, ulang balik ya. Orang yang tidak baca Quran itu belum dikategorikan tertutup hati. Tapi kalau orang tidak tadabbur Al-Quran, Allah tanya, kenapa tak mau paham? Am ala qulubin aqfaluha? Ah, itu surah Muhammad ibu-ibu ayat 24. Ah, tidak ada ayat yang begini. Kenapa kamu tak baca Quran? Hati kamu sudah mati ya? Ah, tak ada macam tu. Tapi yang ada, kenapa Quran tidak ditadabbur? Kau tak minat? Ah, oh ya, saya hanya minat baca je. Saya tak nak tahu arti dia. Kan pelik tu. Hmm, Subhanallah. Ya, Imam Sufyan bin Uyainah dia kata, Innama ayatul Quran khazain. Ayat Quran ini khazain. Khazain ini apa? Kalau kamu pergi ke satu gudang perbendaharaan. Fa'idha dakhalta hizanatan fajtahid. Kalau kamu dah masuk dekat gudang tu, perbendaharaan tu, kamu mesti nampak, macam-macam kamu nampak. Perbendaharaan. Ah, oleh sebab itu, bila kamu nak masuk ke gudang tu, fajtahid. Fajtahid. Kamu kena ijtihad kamu sungguh-sungguh pikiran konsentrate hati kamu dan kamu kena apa ni pastikan alla takhruj minha, jangan keluar dari gudang tu hatta ta'rifu ma fiha, sampai kamu tahu apa ni ya. Jangan udah masuk dekat situ lepas tu tanya apa yang kamu baca, apa entah I pun tak tahu. So itu ibarat you masuk ke satu gudang perbendaharaan ada segala-galanya. Bila you keluar, you nampak apa situ? Entah, I tak tahu apa semua yang kat situ tu. I nampak macam tu je. Macam itulah Imam Sufyan bin Uyainah berkata, ruginya umat Islam, umat Muhammad, umat khairah umat. Dia masuk dalam Al-Quran, dia tak tahu apa yang dia baca. Dia didn't get anything. Didn't get anything and dia tak jadi apa pun. Jangankan menjadi khairah ummah. Nah, belajar melalui angin ini, ya Allah ibu, coba tengok something yang kita tak nampak. Tapi kita tak boleh tak ada dia. Bermanfaatnya luar biasa. Nah, jadi Alhamdulillah, saya ulang balik, kata Imam Sufyan bin Uyainah, salah seorang sahabat ni, ya, mengatakan Quran ini khazain. Khazain, satu perbendaharaan. Gudang, ibarat gudang harta simpanan. Kalau kamu udah masuk di situ, pastikan kamu jangan keluar sehingga kamu tahu apa isinya. Hmm. Jadi hari ini saya buka dengan surah Muhammad, yakni ancaman
daripada surah Muhammad ayat 24, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Ayat itu bukan sekadar bertanya, tapi ada satu ancaman di situ. Ya, satu ancaman. Even though you baca satu ayat tapi you tadabbur itu sudah cukup menjadikan hatimu berubah. Ya, berubah artinya hati yang sentiasa hidup, dia mudah merespon. Baik, alhamdulillah. Kita lanjutkan sedikit mukadimah tadi itu sebagai satu bekalan dalam perjalanan hidup kita. Kita ingin menjadikan Quran sebagai tuntunan, bukan tontonan. Nah, jadikan Quran sebagai tuntunan, guidance dalam hidup. Nah, kita akan berbicara tentang angin yang sudah Ustazah apa tu ceritakan tentang dua bentuknya, iaitu arih dan ariyah. Ibu-ibu sudah ada buat homework tak? Homework apa tu? Homework yang Ustazah cakap carilah doa Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang angin. Dikabarkan Rasulullah itu sangat takut angin. Nabi SAW ini sangat takut sekali angin. Dikabarkan beliau sangat-sangat risaukan bila angin itu terhadap angin. Kenapa ya? Sebab teringat kaum Nabi Hud dengan rihin sarsar. Umat atau kaum Nabi Hud yang dimusnahkan oleh Allah. Mereka tidak mau dibina oleh seorang nabi, maka mereka dibinasakan oleh angin yang namanya rihin sarsar. Saya sudah bagikan ayat itu kan? Nah, jadi dalam Quran kalau ibu-ibu bertilawah, bertadarus, kalau ada kata arih dalam bentuk mufrad, itu kebanyakannya digunakan sebagai ancaman. Kalau ibu-ibu jumpa kata riyah, riyah bentuk jamak dalam Quran, artinya tetap juga angin, tapi dia akan mengindikasikan rahmat. Oke, perhatikan nanti kalau mengaji Al-Quran. Ya. Aliza, itu ayat yang Liza bagi kepada Ustazah pagi tadi itu semua udah dibahas ke belum ya? Apa ni, Ustazah itu yang Ustazah beritahu masa kelas yang sebelum ni Ustazah? Tahu, tapi sudah dikaji ke belum? Ada yang belum dikajikan? Ada. Yang mana satu tu? Start daripada Azariyat Ustazah. Sampai yang last ayat Al-Hijr 15, 22, ayat 22. So, Al-Hijr 15 sudah. Baik, Al-Hijr 22 sudah. Sudah Ustazah. Okey, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Semua tolong dibuka surah. Saya rasa Ar-Rum pun sudah lah. Ni. Sudah Ustazah, yang Arum yang pasal angin yang membawa gembira tu dengan 30:51, 30:46. So, saya rasa saya akan masuk kepada angin yang ke... Tak apa, kita masuk dulu. Kita masuk angin... saya suka ayat Al-Hijr ni sebab ada dua dekat situ. Ibu tolong buka surah Al-Hijr ayat 22. Jom. Al-Hijr ayat 22. Ayat 22 surah Al-Hijr. Saya selalu pesan catatan bagi cantik. Supaya senang bila Ustazah rujuk balik. Jangan catatannya dah pergi ke mana, ibunya ke mana. Okey, jom. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Semua konsentrate.
Ibu-ibu, surah Al-Hijr tuh berjiran dengan surah apa? Berjiran dengan surah Ibrahim. Dan berjiran dengan surah Lebah Al-Hijr. Siapa ini? Hijr ini apa Ustazah? Hijr ini apa? Hijr Ismail ke Hijr apa? Hijr ini adalah merujuk kepada nama sebuah daerah. Daerah yang bergunung. Ha, Al-Hijr ini boleh tak kita artikan batu? Ya, so gunung. Pegunungan itu dia berkenaan dengan siapa ni? Ini alamatnya siapa ini? Ini alamatnya kaum Nabi Soleh. Sebab itu kaum Nabi Soleh disebut namanya Ashabul Hijr. Ashabul Hijr. Jadi gini ibu-ibu ya. Ustazah minta ibu-ibu buka surah Al-Hijr. Okey? Okey. Ibarat kita nak masuk dekat rumah orang, kita kena tahu siapa punya rumah ni. Gitu kan? Tak langsung masuk duduk, minum, minta air, minta makan. Begitulah. Kita nak masuk surah Al-Hijr ni. Al-Hijr ini artinya apa? Batu. Merujuk kepada apa? Sebuah pegunungan. Berarti ini sebuah tempat. Tempatnya siapa ini? Ini tempatnya kaum Nabi Soleh. Kaum Nabi Soleh namanya Samud. Oi, tutup Ustazah, suaranya. dalam saya punya ni, lembah Hijr di antara Syam dan Madinah. Iya, maknanya saya cakap ini nama tempat. Ini lokasi, lokasinya kaum Samud. Siapa itu kaum Samud? Kaum Samud adalah kaumnya Nabi Soleh. Ya, Nabi Soleh itu mukjizatnya unta keluar daripada gunung. Ha, kaum Nabi Soleh ini disebut juga Ashabul Hijr. Mereka adalah arkitek-arkitek hebat karena mereka ini punya skill, punya ilmu mengubah gunung jadi istana. Kuat tak? Kalau istana itu daripada gunung, tak payah buat foundation. Sebab dia pakai foundation gunung itu punya. Kaki gunung itu. Tapi karena sombong, Allah binasakan mereka dengan suara. Ingatkan gunung itu dia punya dinding, temboknya tu tebal, kedap suara. Tapi tidak. Sayhatan wahidah. Pekikan satu kali, mati mereka. Ya karena sombong, mudahlah bagi Allah nak matikan. Ya, sebagaimana mudah menghidupkan. Okey. Itulah kaum Samud disebut juga Ashabul Hijr. Ya, jom kita nak tengok apa Ustazah? Kita nak tengok ayat 22. Okey, Ibu, ayat 22 itu, Ibu, ayat 22 tu, dia berasal dari ayat 16 tau. Dia bermula dari ayat 16. Kalau ibu ada Quran yang bertajuk tu, dia berkuasa kekuasaan Allah meliputi alam semesta. Kekuasaan Allah ni Allah cerita. Allah cerita ayat 16 itu tentang apa? As-sama burujan. Allah kata tengok langit tu. Langit tu you tengok ada apa? Buruj. Buruj ni apa? Buruj ni dikatakan situ gugusan bintang. Walaupun Allah suruh tengok, insya-Allah mata kita tak boleh tengok pun. Makanya saya nak tengok buruj dia itu. Gunakan ilmu dan teknologi. Gunakan sultan, kekuasaan, kekuatan kamu di bidang ilmu pengetahuan. Menciptakan alat yang kamu bisa tengok. Kalau bintang biasa kita boleh tengok ibu-ibu. Tapi kalau buruj, you tak boleh tengok macam tu. You kena ada alat untuk tengok. Macam mana galaksi-galaksi. Ada berapa juta galaksi di muka bumi ni. Kemudian, apa gunanya benda-benda tu semua? Allah kata apa? Bukan sebagai hiasan langit, tapi juga sebagai alat pelempar syaitan. Kemudian, yang kedua, Allah ajak kita melihat Al-Ard ayat 19 secara laluan ini Ibu ya. Ustazah lalu cepat-cepat sikit. Sebab kita nak pinggir ayat 22. Setelah Allah ajak kita melihat langit, Allah suruh tengok pula itu wal ard, bumi yang kamu tinggal tu. Madadnaha, kami bentangkan, hamparkan. Di situ ada apa? Rawasiya, ada gunung ganang. Oh.
Pergi ke ayat 20. Perhatikan macam-macam Allah bagi kita rizki. Makhluk-makhluk, Masya Allah. Ya, Allah jadikan dalam kehidupan kita, ma'ayish kita. Ha? Ma'ayish kita itu, ma'ayish itu kehidupan. Macam-macam kehidupan Allah berikan kepada kita daripada sumber-sumber rezeki, hewani, tumbuh-tumbuhan. Ayat 21. Ha. Wa im min syai'in illa wa im min syai'in illa kalau ada dua perkataan yang bergandengan. Di ayat 21 terdapat dua perkataan yang bergandengan tapi berjarak. Bergandengan tapi berjarak. Mana dia? In dan illa. Ayat 21. Wa im wa in, kemudian di tengah-tengah tu min syai'in kan? Lepas tu illa. Ibu kalau jumpa ayat macam ni dalam Al-Quran, fokus kejap sebab Allah kata tak ada satu pun melainkan. Nah, maknanya semua telah dicakup, ada dalam cakupan wa im min syai'in illa. Tak ada satu pun. Macam Allah kata semua bertasbih. Allah gunakan wa im min syai'in illa yusabbihu. Tak ada satu pun di muka bumi ini melainkan semua tasbih. So tidak ada yang luput. Semuanya masuk dalam cakupan wa im min syai'in illa. Jadi ini ayat ni menjadi perhatian para ulama. Ya, kita tak belajar, kita lewat je lah kat situ. Ya, tapi ibu kena bagi highlight. Wa in bergandengan dengan illa, kat tengah-tengah itu mesti min syai'in. Kata Allah, tidak ada satu pun melainkan. Melainkan apa? Indana khazainuhu. Di sisi kami ada perbendaharaan. Tadi saya dah buka kelas ini dengan nasihat pesan daripada Sufyan bin Uyainah mengatakan Al-Quran itu khazain. You tahu tak apa yang di hadapan you ni? Al-Quran ini jangan main-main. Ini, Pernah nampak Ustazah Sarifah ini orangnya mana? siapa tu? Tutup suaranya ibu-ibu. Fariza, sudah? Dah tutup Ustazah. Saya rasa dia tertekan Ustazah. Puan Erika ni. Dia daripada tadi. On and off dia terbuka ni. Jadi ibu-ibu, ayat ini menunjukkan perkataan wa in min syai'in illa indana khazain. Khazain ialah perbendaharaan. So tadi Ustazah dah cakap Imam Sufyan bin Uyainah telah mengatakan bahawa Al-Quran itu khazain. Dan Allah kata, hey, kamu tahu indana khazain. Cantik ya? Masya Allah. Wa ma nunazziluhu, tidaklah kami menurunkannya Al-Quran ini illa biqadarin ma'lum, melainkan dengan ukuran tertentu. Apa-apa aja yang Allah turunkan kepada kita ini, mau air hujan, mau angin, mau rizki, mau Quran, mau apa aja deh. Khazanah yang Allah turunkan pada kita ni, yang Allah sampaikan pada kita, semua biqadar. Termasuk umur, termasuk ability, termasuk apa aja deh yang ada sama Tuhan bila dia bagi kat kita, termasuk nikmat, termasuk musibah, termasuk apa semua. You jangan cakap, ya Allah terlalu banyak penderitaan. Tak ada. Semua biqadar. Semua biqadari ma'lum. Barulah Allah sebutkan. Allah bawa kita pergi kepada wa arsalna riyah. Inilah tajuk kita ibu-ibu. Wa arsalna riyah. Kami kirimkan, kami tiupkan ar-riyah. Bentuk ni memberitahu tentang angin rahmat ni. Karena bentuknya riyah. Lawaqih. Tugasnya untuk menyuburkan. Menyuburkan melalui perkawinan. Tumbuh-tumbuhan itu. Menolak awan-awan yang berat
sehingga awan berat itu akan menurunkan air hujan. Kan cantik itu. Fa'anzalna minas sama'i ma'a. Kami turunkan dari langit itu air. Jadi angin meniupkan awan-awan tadi. Tujuannya lawakeh. Hmm. Fasqaina kumuhu. Kami siram. Kami turunkan. Kami berikan. Kami siram bumi itu. Kami simpan airnya. Kamu minum airnya. Kamu dan tumbuh-tumbuhan dan hewan-hewan peliharaan kamu. Wa ma antum lahu bikhazinin. Ibu-ibu, Fariza, bila Allah tutup ayat ni, muka tak malu tak kita? Ada rasa malu tak tengok ayat punya penutup ni? Ha? Ada tak rasa malu ibu-ibu? Pada poin wa ma antum lahu bikhazinin. Sekali-kali bukan kamu yang menyimpannya, ya. Bukan kamu. Jangan greedy, jangan action. Sepotong ayat ni macam nak tampar muka kita. Orang yang tamak, haloba, menguasai sumber alam. Allah kata, wa ma antum lahu bikhazinin. Sekali-kali bukan kamu yang menyimpannya. Mau air, mau tumbuhan, mau apa aja deh. Hazanah yang ada di bumi ini. Jangankan di langit. Di bumi pun kita tak kuasai. Tapi kita sok bertindak sebagai penguasa. Penguasa pula bukan penguasa adil. Penguasa yang sangat greedy. Yang tamak. Ya, yang selfish. Bukan kamu punya itu. Wa ma antum lahu bikhazinin. Semua itu adalah indana khazain. Kami yang punya. Okey. Bagi highlight pada ayat 22. Okey. Itulah perkataan Riyah di dalam surah Al-Hijr menunjukkan bahawa angin di situ bertugas sebagai pembawa awan. Awan berat menjadi hujan. Hujan turun menghidupkan bumi yang mati. Di sini kategorinya angin apa? Angin rahmat. Sebab dia bertindak sebagai wakih. Wakih. Sebagai penghulu. Kata guru saya, angin tu penghulu. Angin tu kodi. Tok kadi kepada tanaman-tanaman. Dia yang mengawinkan. Ya, Masya Allah. Itulah angin rahmat. Okey, perhatikan Allah suruh membuka mata hati, mata zahir dan mata batin. Maju ke depan, yakni surah Ar-Rum. Surah Ar-Rum, surah nombor 30. Surah 30. Bukan muka surat. Ar-Rum. Surah Ar-Rum. Rum adalah nama sebuah bangsa ibu. Empire yang ada pada Nabi Muhammad, zaman Nabi Muhammad, ya, zaman kenabian, para sahabat, Khulafaur Rasyidin, Rum. Seorang raja yang memerintahnya dipanggil Herakl, atau kita panggil Heraklius, yang Nabi berkirim surat kepadanya, dan dia mencium surah Nabi, tapi dia bertanya kepada rakyatnya, nak masuk Islam tak? Ikut tak agama ni? Rakyatnya enggan. Tapi raja ini cukup menghormati surah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dan tetap membina hubungan baik dengan empire Islam yang ada di Madinah masa itu. Dan Rom berperang dengan Parsi, tapi akhirnya ghulibatir Rum. Rum itu kalah, Rum itu kalah oleh siapa? Parsi. Oh, kalau Rum kalah, baguslah Ustazah. Uh-uh. Ada apa di balik kekalahan Rom itu?
Ya, ada apa di balik kekalahan Rom? Ibu kita tahu ya, Rom itu berbangsa, beragama Nasrani, menganut kepercayaan Nasrani. Sedangkan Parsi itu mempunyai agama Majusi, menyembah matahari. Mereka saling berperang. Jadi berita kekalahan bangsa Rum ini disambut gembira oleh siapa? Oleh masyarakat Mekah. Karena apa? Orang Mekah berpihak kepada Parsi. Ya, karena Rum agama Ahlul Kitab. Kaum muslimin pula menjadi berduka cita. Ya, berduka cita. Kemudian Allah kata tunggu nanti. Ada trik yang Allah simpan dekat situ. Ada trik di situ apa yang Allah nak bangkitkan Islam dari mana dulu? Dari Parsi ke dari sana. Jadi bila bangsa itu dikalahkan, mereka akan mencari sekutu. Sama-sama agama Samawi, ya, ini ahlil kitab itu dia ada kitab, Islam ada kitab. So dia boleh bersatu dekat situ untuk mengalahkan lagi pada bangsa yang Parsi tadi. Oke, kita akan pergi kepada ayat yang berbicara tentang angin, ibu-ibu, yakni bagi tanda ya, yakni ayat 46, ayat 51. 46 dan 51. Ayat 46, wa min ayatihi. Tajuknya ialah memperhatikan alam. Karena orang-orang yang membuka mata hatinya terhadap alam itu bisa menambah hakul yakin. Menambah hakul yakinnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia melihat alam dengan ilmu yakin, ainul yakin sehingga sampailah dia pada tahap hakul yakin. Makanya Syekh Jalaluddin Rumi mengatakan manusia mempunyai dua mata, satu mata zahir, kedua mata batin. Pandangan mata batinnya lebih kuat 70 kali lipat daripada mata kasar. Mata hati itu pandangannya, kekuatannya, dia punya power 70 kali lipat. Kata Imam Jalaluddin Rumi yang kuburnya berada di Konya, Turki. Rumi. Nah, ibu-ibu perhatikan tuh. Ayat 46. Wa min ayatihi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah itu ayyursilar riyah. Dia mengirimkan Arya. Arya tadi sama dengan Al-Hijr tau. Ha? Arya sebagai apa? Mubasyirat. Kabar gembira. Karena apa? Awan yang tebal, kalau ditiup angin, dia turunkan hujan, dirasakanlah. Liyudhiqahum mir rahmatihi. Cukup jelas. Perkataan riyah membawa makna angin pembawa rahmat. Lagipun Allah menerangkan tentang fungsinya lawakih. Ya. Dan memberikan kepada kamu liyudhiqahum mir rahmatihi. Allah nak bagi kamu rasa. Kegembiraan yang Allah titipkan melalui angin tu, kamu rasa. Kemudian, kalau itu berada di lautan, maka angin itu berfungsi sebagai litajziyal fulk. Menolak kapal-kapal itu berlayar. Ya kalau tak ada angin ibu, macam mana? Layar berkembang. Jadi angin tu, ya, angin itu membantu pelayaran-pelayaran di lautan. Kapal-kapal itu berangkat dengan izin Allah. Tapi mesti angin yang macam mana nih? Angin yang riah. Sebab nanti kalau angin riah datang, habislah kapal tu boleh terombang-ambing oleh gelombang. Angin yang kuat. Itu sebabnya ibu-ibu. Ibu-ibu punya homework tu, dia ibarat paksi tahu. Homework apa ni Ustazah? Homework doa Nabi itulah.
doa Nabi terhadap angin. Allahumma inna nas'aluka min khairiha wa na'udzubika min syarriha. Ya Allah, aku memohon kebaikannya dan aku berlindung dari keburukannya. Kan cantik tu. Jadi sesuatu itu ada seperti surah Al-Falaq kata. Allahumma birabbil falaq min syarri ma khalaq. Aku berlindung daripada keburukan apa-apa yang engkau ciptakan. Sebab Allah menciptakan dua ya. Menciptakan yang baik dan menciptakan akibat yang buruk. Bila manusia berbuat sesuatu yang tak elok, akibatnya jadi buruk. So Allah ciptakan keburukan tu sebagai akibatnya. Ya. Positif dan negatif. Okey Ibu ya, bisa. Jadi jangan lupa bila Ibu belajar tentang angin, Ibu kena konsentrate, hafalkan, pahamkan tentang doa Nabi. Aku mohon kebaikannya dan aku berlindung keburukannya. Nah, jadi di sini Allah kata litajziyal fulku bi amrihi. Nak menolak kapal-kapal tu dapat berlayar dengan perintahnya sesuai dengan seizin Allah dan sekehendak Allah. Walitabtaghu min fadlihi, supaya kamu cari tu kurniaan Allah di lautan. Lautan satu dunia tersendiri pula ibu-ibu dengan kekayaannya yang Allah menunjukkan Nabi Sulaiman mempunyai apa? Ghawas, para penyelam-penyelam. Masya Allah. Nabi Sulaiman ini menguasai cakrawala, menguasai bangsal jin di alam gaib dan menguasai lautan. Sebab dia ada jin-jin penyelam untuk mengambil mutiara-mutiara yang terpendam. So Allah wakilkan satu makhluk yang bernama Sulaiman alaihissalam, yang mana Allah nak membongkar lah. Ialah kalau Allah simpan benda tu, tak ada satu manusia yang cerita, tentu kita macam blur. Tapi Allah bagi kekuasaan itu kepada Nabi Sulaiman. Masya Allah Masya Allah. Jadi tak adalah keraguan terhadap benda yang gaib. Sebab Nabi Sulaiman diberikan oleh Allah mujizat menguasai angin. Menguasai angin, menguasai jin. Jadi kita tak adalah ragu. Ya. Tapi orang-orang musyrik meragukan pula bila Nabi Muhammad pergi Isra Mi'raj. Sedangkan kalau Isra Mi'raj itu sebenarnya Isra Mi'raj itu ibu-ibu Allah boleh buat je. Nabi pergi sendiri, tak payah orang nak ragu, tak payah berburak-burak semua, tak payah dijemput. Boleh. Bukan tak boleh. Ya, tapi Allah nak tunjukkan sebelum Nabi SAW pergi ke Madinah, Yathrib. Karena apa? Orang-orang Yathrib ini kan orang-orang yang ahlul kitab. Mereka percaya tak pada Nabi Sulaiman? Ya, mereka percaya. Tapi Nabi Sulaiman dia hanya sebatas cakrawala. Angin, laut. Tapi Nabi Muhammad dia melepasi beyond of the sky. Dia pergi sampai Sidratul Muntaha. Itu kita ulama belajar tu, bila belajar ulama membandingkan antara kedua Nabi ini. Ya. Contoh, Nabi Musa bisa membelah lautan dengan tongkat. Nabi Muhammad bisa membelah bulan dengan tangannya. Mana lagi power? Kan? Allah suruh kita buat satu comparison. Compare. Nabi Musa membelah lautan, menyelamatkan Bani Israel dari kejaran tentera Fir'aun. Musa idrib, disuruh pukul dengan dia punya bil asai, dengan tongkatnya itu. Lautan terbelah. Idribil bahar, pukul laut itu. Terbelah. Nabi Muhammad diancam, dicabar, ya. Kalau engkau Rasul, coba kita mau tengok belah bulan itu. Nabi Muhammad membelahnya dengan tangan. Iktarabatit wansyaqqal qamar, terbelahlah bulan itu. Iktarabatis sa'a wansyaqqal qamar. Nabi Muhammad menunjuknya dengan langit, dengan tangan ke langit. Nabi Muhammadnya di langit, bulannya di sana. Nabi Musa di bumi, lautnya di bumi.
Jadi Nabi Muhammadnya di bumi. Tapi yang dibelah tuh yang sono, di langit sono. Begitu juga ketika Allah memperbandingkan antara Nabi Isa bisa menghidupkan orang mati. Tapi Nabi Muhammad menghidupkan hati yang mati. Nabi Isa boleh menghidupkan orang mati. Ya mati. Berpuluh-puluh tahun, ribu tahun Nabi Isa diberi mukjizat bisa hidupkan orang mati. Tapi Rasulullah SAW bisa menghidupkan hati yang sudah mati. Dengan apa? Al-Quran. Umar hidup hatinya. Ya, orang-orang yang menyembah berhala, orang-orang yang jahat. Hidup hatinya. Oke. Jadi Allah mengajak kita la'allakum tashkurun supaya kamu bersyukur. Bersyukur tuh menggunakanlah nikmat-nikmat yang Allah berikan tuh pada jalan yang tepat, bukan pada jalan yang salah. Jom kita masuk kepada ayat 51. Masih surah Rum ibu-ibu. Nih, ayat 50 dia punya starting point. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sorry ibu-ibu, saya terlupa. Fardiza, Fariza, terlepas satu surah. Ya, Ustazah. Ayat. Lepas 46 tuh, Hmm. lepas 46 tuh ada 48 loh. Oh, ayat 48, Ustazah. Allahul ladzi yursilur riyah. Ah, Allahul ladzi yursilur riyah. 48. Tadi yang di atas tuh yursilur riyah juga. Tapi Allah sebut wa min ayati ayursilar riyah mubasyirat. Yang di bawah nih 48 ibu-ibu tolong tengok ya. Dia direct Allahu alladzi yursilur riyah. Allah dia macam satu statement yang lebih ditekankan, lebih mentaukidkan. Kalau tadi dibawa kita kepada ayat-ayat atau signature. Sekarang Allah sendiri buat tu dengan satu statement yang very clear. Allah alladhi yursilur riyah fatuthiru sahaban fayabsutuhu fis samai kaifa yasha. Allah dia yang kirimkan angin. Lalu angin itu menggerakkan awan. Sahaban itu awan. Kalau sahabat itu sahabat lah. Ini sahaban. Lepas awan itu bergerak, fayabsutuhu. Ya besutuhu. Allah itu basit. Dia bentangkan. Ya, dia bentangkan fis sama. Dia bentangkannya di langit. Kaifa yasha. Ikut apa yang dia nak. Wa yaj'aluhu kisafan. Dan dia menjadikan awan tadi itu setelah dia bentangkan angin kan ditiup angin kan meniup awan. Awan tu pun sudah spread out ya. Allah sebarkan angin tu bentangkan apa tu awan-awan tu. Kemudian kaifa yasha macam mana yang Allah plan. Wa yaj'aluhu kisafan. Ada yang diletakkannya bergumpal-gumpal. Ya. Lalu kamu lihat apa? Fataral wadqa, tetesan-tetesan hujan mulai keluar dari celah-celahnya yakhruju min khilali. Sudah berat awan itu berkumpul di sini satu poin, satu tempat di sana, satu position di sana. Akhirnya turunlah dia berupa wadqa. Faida asaba bihi man yasha'u min ibadihi. Maka bila hujan itu turun mengenai hamba-hambanya, maka hamba-hambanya jadi idahum yastabsyirun. Mereka seketika itu menjadi seronok. Padahal sebelumnya wa in kanu min qabli, mungkin tanah itu gersang, bumi itu tandus. Sebelumnya mereka itu macam
Mublisun. Macam, yalah kalau hujan lama tak turun apa jadi? Bukan tanah je yang tandus gersang, kita pun macam muram, durja, tak happy. Sebelum itu hujan diturunkan kepada mereka. Mereka benar-benar sebelum hujan itu diturunkan mereka benar-benar dalam keadaan macam berputus asa. Ya, itu namanya biqadarin ma'lum. Ya, taklah terlalu banyak, taklah terlalu sedikit atau bahkan jarang. Jadi dikatakan hujan, angin, sedikit jadi kawan, banyak jadilah lawan. Okey, masuk pada ayat 50, masih Allah mengajak kita kepada bukti-bukti tentang kekuasaan Allah, hidupkan orang mati dan keadaan manusia hari kiamat. Fanzur ila athari rahmatillah. Allah kita jom tengok bekas-bekas rahmat Allah. Kaifa yuhyil arda ba'da mautiha. Bumi yang tandus, gersang, bila angin datang, tiup awan, Allah keluarkan air daripada gumpalan awan tadi. Allah kata, fandur ila rahmati Rabb. Ila athari rahmatillah. Kamu disuruh memperhatikan kepada bekas-bekas. Tadi bumi yang tandus, gersang, kaifa yuhyil arda ba'da mautiha. Macam mana Allah hidupkan dia dengan rahmatnya. Inna dhalika la muhyil mauta. Begitulah cara Allah menghidupkan yang mati. Termasuklah hati yang mati ni. Allah kirimkan para nabi. Allah kirimkan wahyu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wala in arsalna rihan. Ini ayat 51 baru masuk Fariza. Wa in arsalna rihan. Kalau andai kata betul-betul dia kirimkan rihan. Rihan ni dah tak cantik lagi dah. Rihan dah tak cantik. Kalau Allah kehendaki, Allah boleh kirimkan rihan. Kira-kira angin apa di sini? Angin yang membawa laknat. Fara'auhu musfarran. Kamu lihat angin tu tiba-tiba bila dia datang, dia malah menjadikan tumbuh-tumbuhan itu kuning, kering. Musfarran tu kuning. Sudah kuning dia jadi kering, la zallu min ba'dihi yakfurun. Benar-benar tetaplah mereka sesudah itu menjadi orang yang ingkar. Maksudnya kalaulah Allah mengubah nikmatnya tadi, asar rahmat tadi diubah, Allah kirimkan itu rihan, manusia ni sekejap je dia jadi baik, lepas tu dia jadi kafir balik. Min ba'dihi yakfurun. Nah, ibu-ibu di sinilah Allah kata hati-hati terhadap rahmat Allah. Allah bisa tukar. Allah bisa menukarkan nikmat itu menjadi adab. Dan kamu ketika Allah menurunkan perkara seperti ini, sepatutnya kamu tu melihat bekas-bekas rahmat Allah tadi sehingga rahmat Allah itu membuat kamu mengenal kepada siapa yang memberi rahmat dan tidak melawan, ya, melawan atau melawan arus, melawan tasbih makhluk-makhluk ini. Kadang-kadang sebagaimana Allah ingin kita apa tu merasakan rahmat Allah pada nikmat-nikmatnya, Allah juga nak kita merasakan keadaan di mana rahmat itu tercabut. Allah nak kita merasakan rahmatnya. Dalam satu-satu masa, Allah timpakan sesuatu musibah, Allah nak memberi satu rasa kepada kita jika rahmat itu tercabut. Ya, bila rahmat itu dicabut, kita pasti akan merasa susah. So, ketika kita susah itu,
datanglah satu kesadaran. Kesadaran kepada siapa yang mengirim dan menstopkan, mengirim dan tidak apa ya, jadikan suasana itu sebagai satu rahmat. Karena manusia itu kalau diuji dengan susah, dia cepat-cepat, dia tak tahan susah. So dia akan cepat-cepat mencari penyelamatan, mencari keselamatan. Di situ manusia ingkar, dia tidak, dia kadang bisa menemukan kebenaran, tapi dia kadang-kadang juga masih tetap patah balik kepada kekufurannya. Ha, jadi alangkah ruginya orang-orang yang telah ditimpakan atau dicabut rahmat masih tidak kenal pemberi rahmat. Hmm. Sepatutnya pada titik terendah itulah, ya, dia mengenal titik tertinggi dalam hidupnya. Maksudnya dia mencari satu yang power dalam diri dia. Ya, ini Allah yang menjaganya. Okey, Ibu. Jadi dalam surah Ar-Rum ada 2 di situ. Dan kita pergi kepada surah Al-Isra. Surah Al-Isra dulu. Surah yang ke-17. Kita mundur ke belakang, surah ke-17. Surah ke-17. Siapa ni? Fariza tak salah ke tu Al-Isra. Ada ke Al-Isra? Kenapa ayat 1 sampai 4 dah? Al-Isra ayat 69 salah. Itulah dia silap di sini dalam tulisan ni. Oh, saya hantar salah ya salah. Mm-mm. Al-Isra 69. Azariyat yang 1 hingga 4. Lepas tu ayat Mm-mm. 41 sama dengan Al-Haqqah. Mm-mm. Salah itu salah. Sorry salah. Kalau Al-Isra tu, Ah, dia ayatnya ialah, 69. dia bukan 69 loh. Dia 66. Ibu-ibu, Al-Isra 66 Dari 66 Fariza. Oh, dari 66. Mm-mm. Sebab di situ ada hasiban. Hasiban. Okey, jom. Cepat sikit ibu. Sudah ya? Surah Al-Isra, peringatan Allah tentang nikmat Allah. Kan? Sepatutnya peringatan Tuhan itu terhadap ancaman kan? Tapi kenapa Allah memperingatkan kita dengan nikmat? Mana nikmat itu bisa berubah menjadi nikmah. Nikmat bisa berubah menjadi nikmah. Saya tulis dah dalam chat ni supaya ibu tengok betul-betul. Nikmat bisa bertukar menjadi nikmah. Nikmat. Sekejap saya dah tulis. Ish. Nun, Ain, Mim, tak marbutah. Itu nikmat. Nikmat. Bisa bertukar menjadi Nun, Qaf, Mim, tak marbutah. Ni'mah atau ni'mat boleh bertukar menjadi nikmah. Dah. Buat catatan nota cantik. Buat catatan nota cantik. Okey. Allah berikan Fariza cantik. Kaya. Pintar.
Fariza melihat itu sebagai nikmat. Tapi kalau Fariza menggunakan kecantikan, kekayaan, kepintaran di jalan yang salah, menjadi sombong, menjadi kedekut, menjadi arogan, memandang kecil orang-orang yang lain, maka nikmat itu telah bertukar menjadi nikmah. Hah, sekarang ramai tak manusia tersalah? Ah, jadi nikmah ini apa Ustazah? Nikmah itu apa apa bahasa Melayu nikmah itu? Hmm, macam satu bentuk yang apa Ibu? Apa bahasa Melayu nikmah? Kan kita ada baca solawat tuh, solawat badar. Ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah. Bukan wan nikmat. Jangan salah sebut pula. Hmm. Semacam punishment, semacam hukuman, semacam azab pada dia. Okay? Dimati hati dia. Dan Fir'aun. Allah bagi kaya. Tengok Nabi Sulaiman juga Allah bagi kaya Nabi Sulaiman. Tapi dia kata apa? Semua yang Allah bagi ni pada saya nak jadi am ashkur ataukah akfur. Aku takut benda ni membuat aku bersyukur ke aku jadi berkufur ni. Bila nikmat-nikmat itu membawa kepada kejahatan, maka Allah tidak memanggilnya nikmat, tapi itu adalah satu nikmah. Kan salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi salimil ummah. Ya Allah selamatkanlah umat ini. Minal afati wan nikmah. Daripada afat. Afat. Bukan alfat. Afat. Minal afati wan nikmah. Daripada penyakit-penyakit. Afat itu penyakit-penyakit rohani. Hmm. Selamatkanlah umat ini ya Allah minal afati wan nikmah. Selamatkanlah ya Allah umat ini daripada afat, penyakit-penyakit macam sombong, jahat, busuk hati. Ini semua-semua penyakit yang madmumah ni. Akhlak akhlak madmumah dan nikmah. Hmm, penyakit dan nikmah itulah. Hmm, semacam istidraj. Sebab Allah biarkan kita tenggelam dalam kejahatan, balak tidak turun. Ini bahaya kan? Dah buat jahat, selamat pula. Dah buat jahat, tidur lena pula. Dah buat jahat, elok pula makan sedap. Sehat pula tu, cek doktor, anda sihat. Ini bukan nikmat ni. Nikmah. Nikmat yang membuat kita jauh daripada sang pemberi nikmat. Tengok tengok standard Nabi Sulaiman dengan Firaun je lah. Ya. Macam Nabi Ayub diuji dengan sakit kan. Nabi Ayub bukan dapat nikmat, itu dapat nikmat. Qarun hartanya melimpah ruah, nak keluarkan sikit pun dia tak nak. Itu nikmah, bukan nikmat. Belajar melalui contoh, lagi cepat faham. Okey, bisa dibedakan tu Kak Nora? Hmm. Jadi kita boleh buat self detection. Jadi kita boleh buat self detection dan self reflection. Aku ini macam mana ya? Aku ni dapat nikmat ke nikmah? Dah lah tak solat, dah lah jahat, sihat terus. Ha, itu apa itu? Dia pun okay, I'm okay. Ada pula yang hari-hari solat tapi doktor kata puan ini kenapa? Saya jaga makan ya Allah doktor tapi saya itu bukan nikmah.
Itu nikmat. Mm-mm. Ya. Bedakan antara dua istilah itu. Oke, Rabbukumul ladzi yuzji. 66 Al-Isra. Rabbukumul ladzi yuzji. Tuhan dialah penciptamu yang mana dia yuzji lakumul fulka, mengizinkan, membolehkan, melayarkan kapal-kapal di lautan untukmu. Fil bahri, di lautan. Untuk apa? Litabtagu min fadli. Untuk kamu carilah kurniaan Tuhan di laut tu. Saya kan kekayaan laut. Innahu kana bikum rahima. Karena Allah sangat sayang sama kamu. Diberikan kita ilmu buat kapal. Ilmu macam mana nak mengemudikan kapal. Kalau cuma buat kapal, tapi tak pandai mengemudi macam mana? Pandai buat kapal ni, macam kapal bawa. Tapi tak ada ilmu nak bawa kapal. Tak boleh juga. Coba tengok tu, nelayan-nelayan. Macam mana dia buat perahu. Mendayung ada. Pakai motor punya, apa tu? Motor tu dia punya apa nama Farizah? Hmm, motor laut tu, yang pakai mesin tu. Hmm, kalau kita bilang pakai Johnson. Pakai apa nama itu? Hmm, motor boat tu, ha? Masya Allah. Kalau habis dia punya minyak, kayu lah. Manusia ada okey, dia ada motor, tapi dia tak ada keberanian pula. Tak boleh juga. Semua Allah berikan. Komplit. Bisa buat kapal, bisa mengendarai kapal. Kalau rusak bisa perbaiki. Bahkan kalau enjin mati pun, dia boleh mendayungnya. Iya, Masya Allah. Okey, macam mana kalau dia tenggelam? Oh, tenggelam dia dah siapkan itu. Safety jacket tu. Tak boleh berenang. Ada safety jacket. Itu Allah kata, litabtagu min fadlihi. Innahu kana rahimah. Untuk ini semua Allah sangat rahimah. Wa idza massakumud durru fil bahri. Kamu ingat tak? Satu waktu kamu enjoy-enjoy di laut, seronok-seronok kamu ketawa, tiba-tiba datanglah durru. Faida masakumud durru fil bahri, ini cerita laut ni. Apa jadi agak-agak ya? Bola. Bola itu habislah semuanya. Man tad'una illa iyahu. Masa itu ingat siapa? Tak ada, dia tak ingat siapa pun. Saya tanya orang-orang yang dah aksiden dekat laut ke, dekat kapal terbang ke. Satu je dia ingat. Dia ingat Tuhan yang cipta dia. Walaupun tadinya dia ateis. Walaupun dia tadinya free thinker. Walaupun tadinya dia menentang Tuhan. Allah kata, aku tahu isi hatimu. Engkau pasti cari aku. Illa iyahu. Illa iyahu. Yang tak ada Tuhan waktu itu, apa dia panggil? Ha. At least dia kata, oh my God. At least dia cari satu power yang siapa bisa tolong dia. Dia takkan ingat orang lah. Dia takkan ingat orang. Siapa dia ingat? Handphone dah tak boleh pakai. Ya. Signal dah tak ada. Pendayung dah tenggelam. Perahu sudah pecah. Kapal sudah menabrak, melanggar itu iceberg. Pada waktu itu kira-kira dia ingat siapa tu. Allah kata, Dalla man tad'una illa iya. Aku tahu. Yang dia panggil aku tu. Allah dengar suara hati manusia ketika itu, ibu. Itu yang saya kata nikmat bisa tukar jadi nikmah. So Allah sedang menciptakan perubahan itu. Bila terjadi perubahan itu, kamu tak akan cari siapa. Sebenarnya kamu akan cari Iyahu. Iyahu. Dia. Dia siapa tu? Dialah yang rahimah tadi tu. Falamma najakum ilal barri. Kalau kamu dah selamat, sampailah di daratan. A'radtum. Allah tahu kamu pasti berpaling. Padahal Allah, ibu-ibu, kalau ada 10 orang kan, 10 orang ya. 10 orang tu 10-10 selamat. Allah kata kalau diorang dah sampai, diorang minta selamat tu. Diorang punya permohonan paling ikhlas sekali tu.
Allah dengar walaupun palsu. Sampai di Allah tahu tak kalau orang itu sampai orang ini jahat, ya jahat. Tapi dia minta ya Allah tolong selamat. Oke? Allah tahu bila sampai di darat tuh, orang akan jadi jahat juga. A'radhum, orang akan berpaling. Allah dengan ilmunya tahu orang ini lepas aku selamatkan, orang akan jahat balik. Tapi Allah itu Rahim, Rahman Rahim. Allah tak peduli dia nak jadi jahat ke lepas dia selamat fil barri di darat. Allah tetap selamatkan. So Allah tak jadi syarat. Okey, nanti aku tahu dah. Kamu memang kalau hidup memang kamu jadi jahat. Baik kamu mati sekarang. Tak kan? Tak macam tu. Allah selamatkan lagi. Bahkan Allah ceritakan kepada kita, ini dorang ni, bila mereka najakum ilal barri, bila dia sampai di barri, darat, a'radhum, dia akan berpaling semula. Wa kanal insanu kafura. Allah tak jadi apa pun tolong diorang. Allah tak rugi pun tolong diorang. Diorang yang rugi atas diri diorang. Nampak tak di sini? Oh, ayat ni luar biasa Ibu eh. Allah sedang ceritakan jiwa manusia tu. Dengan ilmuku aku tahu mereka sampai di sana mereka jadi jahat balik tu. Tengah tenggelam ni lah dia merengek-rengek minta selamat. Ah, lepas ni dia jadi balik tapi tak apa. Aku tolong tu bukan sebab dia nak jadi baik ke tidak. Kerana aku rahim. 68. Afa amintum? Tak payah rasa secure. Dah secure dah. Dah selamat dah sampai di darat. Apakah kamu merasa aman? Afa amintum? Ayyahsifa bikum janibal barri. Ayursilaikum hasiban. Thumma la tajidu lakum wakila. Tak apa. Diorang akan hidup balik di darat tu. Di darat tu dia hidup balik. Macam biasa. Tapi, do you feel secure? Di darat nanti, ada juga punishment yang lain. Ada lagi nikmah yang lain. Nikmah apa itu? Suddenly, Allah boleh timpakan yahsifa bikum janibal barri. Allah boleh di kamu dah sampai di daratan, Allah boleh menjungkir balikkan daratan bersama kamu. Lepas tu, apa susah bagi Tuhan? Yursila alaikum hasiban. Kenapa di sini dia tak pakai rih, Ustazah, dia pakai hasiban? Ya, ini macam surah Al-Mulk. Hasiban ini adalah rih. Hmm. Angin, ibu-ibu, Fariza, cuba you baca dia punya translation apa? Angin yang membawa. Eh, yang mana Ustazah? Yang hausiban tu. Angin ribut. Dia kata angin ribut, tapi dia tak pakai riyah. Mana dia sudah, bukan, Tak. tapi angin itu sudah bawa batu. Angin itu dia sudah menerbangkan batu. Dia sudah lebih kuat daripada riyah. Dari rih, sorry. Dia lebih kuat dari rih. Uh, Angin yang disertai hujan, apa tu, hujan batu. Batu-batu sudah berterbangan. Yang dahsyatnya luar biasa. Yang pohon boleh tercabut. Ini bukan sekadar rih tau. Tapi ini sudah jadi hasiban. Hmm. Yursila alaikum hasiban. Angin yang macam tu surah Al-Mulk pun ada sebut di situ amin tu man fi sama ayyasifa bikumul arda fa idha hiya tamur amin tu man fi sama ayyursila alaikum hasiban fastata'lamuna kaifa nadir. Boleh tulis di situ Al-Mulk ya. Al-Mulk. Boleh tulis di situ Al-Mulk. Maksudnya Allah boleh kirimkan begitu. Jadi betul kamu selamat di laut, tapi kamu tidak dijanjikan selamat di darat. Di darat juga ada dia punya nikmah yang lain. Walaupun kamu sudah terlepas dari laut. 69. Am amintum ayyu'idakum fihi taratan ukhra. Atau apa kamu rasa aman dari dikembalikannya kamu ke laut sekali lagi? Mungkin bukan kali ini kamu dah serit dah tak nak lagi lah berlayar di laut. Atau mungkin kamu seorang nelayan. Mungkin kamu cutilah 2 bulan trauma. Atau mungkin kamu macam apa tu? Macam yang kita tengok kemarin tu.
yang Indian Air tu kan, bila dia terhempas. Ya Allah, ibu-ibu boleh bayangkan kan, kalau ketika itu ibu-ibu pun sedang dalam waiting room untuk berangkat. You nak cancel, kapal terbang akan berangkat. You kena pergi juga. Macam mana hati waktu itu, ah? Ah, rasa-rasa nak balik rumah ke, nak teruskan penerbangan ke, kalau masa tu. Ya kan, ibu-ibu yang ada di ruangan tunggu tu, ketika dia terempas baru naik tu, orang-orang kan sedang menunggu yang lain tu. Ah, tu sudah boarding. Kira-kira waktu itu kalau Kak Nora macam mana? Nak terbang ke nak patah balik rumah? Tak nak lah. Takkan patah balik rumah. Tiket sudah beli. Rombongan pula itu. Dia terpaksa teruskan juga. Tapi dengan haram, ya Allah selamat, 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 selamat. Salimna, salimna. Okey, satu. Yang kedua, orang-orang yang terselamat itu. Ya, kalau ada yang terselamat. Saya tanya yang terselamat satu orang tu. Kira-kira dia apa? Dia apa dalam kepala dia? Walaupun satu dunia memujinya, masya Allah, nanti selamat-selamat. Ibu-ibu ingat dia punya trauma itu boleh hilang berapa lama? Tanya dia, besok dia naik kapal terbang lagi tak? Berapa lama dia akan cuti naik kapal terbang? Okey, masya Allah. Trauma itu nak disembuhkan berapa? Bukan bukan 2 3 tahun. Itu kemarin tu kan bila Indian Air tu jatuh, kan pada 10 tahun yang lepas, tahun 98 kalau tak silap kan, ada Thai Airline jatuh juga, tapi dia domestik punya. Berapa? 50 berapa orang? Semua mati, satu orang yang selamat. Uh, artis Thailand, ya. Dan dia selamat duduk di kursi yang juga. Sebenarnya bukan kursi itu yang selamatkan dia, illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. Kami yang selamatkan dia kerana rahmat kami wa mata'an ilahin, dan kami beri dia enjoy dalam beberapa masa. Okey. Pada waktu itu dia tak mau naik kapal terbang, ibu-ibu. Dia kata seluruh dunia memuji, memuja, bersyukur, tapi seluruh pujian itu tidak menyembuhkan trauma dia. Dan dia tidak naik kapal terbang. Ibu-ibu tahu berapa lama? 10 tahun. Fariza, 10 tahun dia berpisah, dia bertalak dengan kapal terbang. Trauma itu sembuh dalam 10 tahun. Baru dia boleh naik kapal terbang. Bukan 6 bulan, 10 tahun. Dia sendiri bagi tahu dia punya, ya Allah, terbakar pesawat, hancur. Masing-masing orang mungkin kekuatannya mestilah berbeza-beza. Tapi dia sendiri menyatakan, dia luka sikit je dekat muka tu. Tapi dia kata tak, dia takkan naik kapal terbang 10 tahun. Baru sembuh dan dia baru naik kapal terbang. Nah, jadi Allah kata, kami akan kembalikan kamu ke situ. Karena itu mungkin profesi kamu, karena itu pekerjaan kamu, karena itu hari-hari kamu punya urusan mencari rezeki. Am amintum ay yu'idakum fihi taratan ukhra? Apa kamu rasa aman daripada kamu tidak akan patah balik ke situ? Kamu akan pergi ke situ lagi. Sekali lagi kamu akan ke situ juga. Lambat atau cepat. Lalu fayursila alaikum qasifan. Okay, hari ini dapat dua istilah baru selain rih dan riyah. Tulis, catat, hasiban. Yang kedua, qasifan. Qasifan ini apa? Kalau hasiban terjadinya di sono, di darat. Kalau qasifan terjadinya di laut. Cantik tak? Detail tak? Ush, detailnya. Itu ibu-ibu tak tengok kamus lagi. Kalau ibu-ibu tengok kamus, menangis ibu-ibu. Macam mana Allah punya teliti, memilih kata-kata, membimbing kita. Masya Allah. Ya Allah. Ya Allah, betul lah. Quran ini khazanah ilmu yang luar biasa. Hari ini adalah kelas kedua. Saya memperkenalkan istilah rih dan riyah. Hari ini kelas kedua bertambah lagi. Dua istilah. Hasiban, itu pun ada dalam surah Al-Mulk. Itu terjadinya di daratan. Ustazah, Komar pun ada Ustazah, Hasiban tu. Ya, ya, ya. Ada. Ada beberapa. Oke, catat ya. Terima kasih.
Tak usah sebut mulk itu pasal kalian selalu membaca al-mulk kan. Jadi mudah-mudahan pelajaran ini tak mudah dilupa. Oke, yang kedua, hari ini juga ada kosifan. Kosif, kosif. Nanti ada asif pula. Ini kosif. Boleh jadi kamu patah balik ke laut lagi. Yursila alaikum qasifan minarih. Minarih. Oke, oke, oke. Kejap ya. Minarih. Minarih. Ibu saya ini sekejap ya. Saya minta izin 1 minit, 2 minit sekejap. Perhatikan dia pakai ri di situ. Fayughriqakum bima kafaru tum bima kafartum thumma la tajidu lakum alaina bi tabi'ah. Okey, ibu tengok tu macam mana itu adalah angin yang membawa laknat. Maaf ibu-ibu ya Allah. Dah pukul 11 lebih. Tak perasan Ustazah. Okey, baik. Jadi ada di sini ialah fayursila alaikum qasifam minar rih. Dia menggunakan kata rih sebab qasifan adalah angin yang membawa masalah, mudarat. Fayughriqakum, kemudian ditenggelamkanlah orang-orang ini dan
musibah yang menimpa karena bima kafartum, terhadap apa yang mereka ingkarkan. Tsumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'ah. Allah kata kamu tidak akan mendapat seorang pun pemberi pertolongan dalam hal ini. Kecuali Allah selamatkan lagi lah. Okey, selesai ayat yang berbicara tentang istilah qasifan. Qasifan. Ya, Ibu, sampai di sini ada pertanyaan ke? Jika tidak ada, saya akan tutup dengan surah Yunus. Yunus. Ya, Yunus Ibu ayat 10. Dah pukul lebih dah ni ya. Okay, Yunus Ibu saya nak tengok ayat 10 ya. Surah Yunus, surah 10. Ayatnya ialah ayat yang ke-22. Yunus 22. Di sini juga Allah sedang memperkenalkan tentang rahmat Ibu. Rahmat. Hmm. Okey, Ibu, saya tak jelaskan dulu ayat ni. Fariza ingatkan saya, next class kita akan mulakan surah Yunus ya. Hari ini Ustazah hanya nak membawa ibu-ibu ke sini. Ke sini sebab Ustazah nak perlihatkan tentang kaitan dengan ayat tadi. Ayat dua-dua ibu-ibu, Yunus. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huwallazi yusayyirukum fil barri wal bahri. Tadi kita banyak bicara laut dan darat kan? Allah menjadikan kamu dapat yusayyiru, berjalan. Kamu bisa berjalan di laut, kamu bisa berjalan di bumi. Hatta idza kuntum fil fulki, walaupun engkau berada di atas ni kapal, ya. Wajaraina bihim birihin tayyibah. Birihin tayyibah. Yani kamu berada dalam bahtera, meluncurlah bahtera itu membawa orang-orang yang dalamnya dengan tiupan angin yang baik. Garis bawahi perkataan rihin tayyibah. Tadi Ustazah kata rihin tu benda yang tak baik. Kenapa ini ada baik pula? Ya karena Allah mengiringkan dengan kata tayyibah. Rihin tayyibah. Okay. Kemudian di sini ada dua perkataan. Wafarihu biha. Bila ada rihin tayyibah, kamu seronok. Tapi ada juga yang Allah bisa tukar juga dengan wajah farihu birihin tayyibah farihu biha. Kemudian boleh jadi ja'at harihun asif. Okey, ada dua perkataan situ saya nak explain nanti next class. Rihin tayyibah satu, yang kedua rihin asif. Meluncurlah bahtera itu membawa orang yang ada di dalam dengan tiupan angin yang baik. Dan mereka bergembira karena itu angin baik. Nanti bisa datang rihin asif, angin badai. Bila gelombang waja'ahumul mauj. Okay, mauj, al-mauj ialah gelombang. Asif, rihin, asif disertai mauj, gelombang. Min kulli makanin, daripada segala penjuru menyerang bot gitu, menyerang kapal tadi. Wa dhannu annahum uhita bihim, pada waktu itu kamu semua pasti yang sudah diliputi oleh bahaya tadi, mesti semua orang sedang berdoa da'awullah. Ketika berdoa pula mukhlisina lahuddin. Mukhlisina lahuddin. Allah tak cerita siapa penumpang kapal. Allah cerita kalian. Kalian itu ada orang yang kurang iman, ada yang berlebih iman, ada yang bagus iman, ada yang tak ada iman langsung. Tapi Allah kata semua hati pada waktu itu dia mengarah kepada da'awullaha mukhlisina lahuddin. Lain anjaitana min hadihi. Sesungguhnya Tuhan, jika kau selamatkan kita dari ini keadaan, lanakunanna minasyakirin. Pasti kami jadi orang yang bersyukur. Itu janji ketika ditimpa bala. Tapi bila sudah selamat sampai, falamma anjahum idahum
yabghuna fil ardi bighairil haq, mereka akan buat lagi perangai tak elok. Itu akan ada pada ayat 23. Ya ayuhan nas innama baghiyukum ala anfusikum. Kalau kamu jadi jahat bila aku selamatkan, sebenarnya baghiyukum ala anfusikum. Allah tak rugi, kejahatan kamu itu kamu sendiri yang tanggung. Kamu akan hidup di dunia kalau Allah selamatkan, tapi mata'al hayati dunia sekejap je. Tuma ilaina marji'ukum. Kami juga akan pulang kepada kami. Ketika itu fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Okey, Ibu sampai situ dulu. Ya, next class. Farizal ingatkan Ustazah nak explain tentang surah Yunus. Ada dua istilah yang Ibu nampak, rihin thayyibah dan rihin asif. Sekian apa yang saya sampaikan. Semoga kata-kata ayat-ayat surah-surah tadi memberi keinsafan kepada kita sehingga terisilah jiwa-jiwa yang kosong ini dengan pergantungan harap yang sangat-sangat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang Dia bisa menukar nikmat menjadi nikmah dalam posisi apa saja. InsyaAllah kita tetap berada pada pandangan rahmat Allah, insyaAllah. Sama itu Allah timpakan kita ujian ataupun nikmat, kita sentiasa mempergantungkan diri kita kepada Allah. Natawakal ilaika ya Rabb. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam wal asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Syukran Ibu. Jazakumullah khair. Jumpa kembali insyaallah. Terima kasih, Ustazah.